Ente mamatapo dito kay San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Mayor Edmar Vincent Bingbong Bunuan, sinalsod teken ko namat apo, kumusta mat iti 100 days? Actually, digiti 100 days tata apo nga report. Digiti kabarong nga mayor. Kumusta eksperyensyada kaday sa aminen. Just like what I've said yesterday, nakasaritak personally ni Mayor Ralph Conrad Medrano, kinunana, hindi pa makikita sa ngayon yaan. Lalo ka digiti nga kwa, syempre digiti municipalities, right? City is different from municipalities. Mas malaki yung catch talaga kapag cities. So, sinalodsod ni Mayor Bingbong Bunuan. Kinunanakat sa anak mo't Superman. Correct mo't di nga men? Wow! Humble. Malpas mo. Anat malpas mo't sa gasot ngal daw. Wampay di nga men. Nang natin munisipyo. No. Ay, hintay man din gen iso na apo. Kadeto'y pudpud no, verified nga sao ti Mayor Edmar Vincent Bingbong Bunuan di tangay San Nicolas. Ito yun, itatantaman na danonan ti ag 100 days as local chief executive di San Nicolas, sir. Naimbag nga aldaw tayo amin, umuna launay 100 days ko na tayo. Ibag tipod no, I am not Superman. Kaya haan nga adu iti naaramitan ito inumotibiyang. As per my program, haan ko nga na-accomplish DJ first 100 days nga kayat ko idi madama iti kampanya. Because iti sumbragak dito yung ti munisipyo, DJ in-expectar ko saan matgayam nga iso. Isot ka po na nga I made the necessary adjustments. It's some sort nga makunkuna nga inyon onak the internal organization iti onag ti munisipyo. So DJ ti mo na nga inaramid to inumotibiyang, and after that I have to determine no ana iti programs, projects, etc. nga dapat nga i-implement tayo. And ti madama nga aramid kita ta uno tinaaramid ko kunak kuma iti past weeks ket that ay panaka-amendar dati makunkuna nga annual investment program and LDIP, Local Development Investment Program na Jack Mariro ket na-amendaran. So the next thing is kapag dadamat di kita makita tayo nga pagalaan iti haan nga nagasgastos nga punpundo. The next thing is mapan iti supplemental budget. Pag-supplement tayon. Kadigitay priority programs maten iti adda mga administrasyon. Ket what are the priority programs? Umuna, ket masapol nga mailepas digitay hanga na ilepas. Deti adda mga building nga multipurpose building ilepas tayon. Tapno mausar maten. It's been a very long time. It's been 3 years. May kadwa, masapol mat nga mailepas iti water impounding ng nangrona diti barangay 23. Mailepas ko nagta adda nga talagang na impound nga danom nga it is not yet functional because awan kanal na nga mapan iti mismo nga taltalon. So nga DJ iti may kadwa adu iti kayat tayo nga aramidan nga tiyempo ken pondo iti korang. Di kita iti priority programs daytoy nga adda mga administrasyon. I do not want to elaborate or exaggerate di kayat pay nga mapasamak to inumotibiyang. No di kita talaga nga makita kon nga necessary and need iti munisipyo nga masapula aramidanan.